Diriwayatkan dari ayat Al-Ash'ari, dia berkata, ketika ayat firman Allah Subhanahu Wa Taala berbunyi, hai orang-orang yang beriman, barang siapa di antara kamu yang murtad dari agamanya, maka kelak Allah akan mendatangkan suatu kaum yang Allah mencintai mereka dan mereka pun mencintainya. Surah Al-Ma'idah ayat ke-57. Nabi SAW bersabda, mereka adalah kaummu wahai Abu Musa. Baginda kemudiannya memberikan isyarat kepadanya. Diriwayatkan daripada Abu Musa, dia berkata, ketika Rasulullah SAW pulang dari perang Hunain, beliau mengutuskan Abu Amir Al-Ash'ari untuk memimpin pasukan menuju Autas. Dia kemudian bertemu dengan Buraid bin Ashimah, lalu dia membunuhnya. Setelah itu Allah telah mengalahkan sahabat-sahabat Buraid. Tiba-tiba ada seorang pemuda menembak lutut Abu Amir dengan anak panah. Namun dia berusaha untuk bertahan. Aku lalu bertanya, wahai pakcikku, siapa yang memanahmu? Dia lalu menunjukkan kepada lelaki tersebut. Aku pun segera mengejarnya. Ketika melihatku, dia melarikan diri. Maka aku berkata kepadanya, apakah kamu tidak malu? Bukankah kamu orang Arab? Apakah kamu tidak berani? Dia menjawab, cukup. Akhirnya aku dan dia bertempur dan saling menghantam sehingga aku berhasil membunuhnya. Setelah itu aku kembali ke Abu Amir. Aku lalu berkata, sungguh Allah telah membunuh orang yang melukaimu. Abu Amir berkata, cabutlah anak panah ini. Aku pun mengambilnya dan darah mengucur deras dari lukanya. Dia lantas berkata, wahai anak saudaraku, pergilah menemui Rasulullah SAW dan sampaikan salamku kepada baginda. Katakan kepada baginda agar memintakan ampun untukku. Selanjutnya Abu Amir memintaku agar menggantinya sebagai pemimpin pasukan. Setelah itu Abu Amir bertahan sebentar lalu meninggal dunia. Ketika kami menghadap dan menghabarkan berita itu kepada Nabi SAW, beliau sedang berwuduk, kemudian mengangkat kedua tangannya dan berdoa, ya Allah, ampunilah hamba-Mu Abu Amir. Sampai-sampai aku melihat kedua ketiak baginda yang sangat putih. Baginda kemudian berdoa, ya Allah, jadikanlah dia pada hari kiamat kelak berada di atas makhluk-makhluk-Mu. Kemudian aku berkata, untukku juga ya Rasulullah. Nabi SAW lantas menjawab, ya Allah, ampunilah dosa-dosa Abdullah bin Qais dan masukkanlah dia ke dalam golongan orang-orang yang mulia. Diriwayatkan dari Abu Musa, dia berkata, ketika aku bersama Rasulullah SAW di Ji'ranah, datanglah seorang pemuda Arab lalu berkata, tidakkah engkau ingin menepati janji kepadaku? Rasulullah SAW menjawab, bergembiralah. Dia berkata, engkau telah banyak memberi kabar gembira. Mendengar itu, baginda menatapku dan Bilal lalu bersabda, sesungguhnya pemuda ini telah menolak kabar gembira, maka terimalah kalian berdua. Lalu kedua-duanya berkata, kami terima ya Rasulullah. Setelah itu beliau menyuruh mengambil segenang air, lalu baginda membasuh kedua tangan dan wajahnya, lantas bersabda, minumlah air ini, lalu ditumpahkan ke atas kepala dan di sebelah atas dada kalian. Mereka berdua pun melaksanakannya. Ummu Salamah kemudian memanggil mereka dari balik kain penghalang agar sudi menyisakan air tersebut kepadanya. Mereka berdua pun menyisakan untuknya. Diriwayatkan dari Abu Buraidah daripada ayahnya, dia berkata, pada suatu malam ketika aku keluar dari masjid, aku melihat Nabi SAW berdiri di pintu masjid. Ketika ada seorang pemuda yang sedang solat, beliau berkata kepadaku, wahai Buraidah, apakah engkau melihat pemuda itu berbuat riak? Aku menjawab, Allah dan Rasulnya lebih tahu. Baginda bersabda,
tetapi dia orang yang beriman dan bertaubat. Allah telah memberinya suara yang bagus seperti suara Nabi Daud. Setelah itu aku mendatanginya, ternyata dia Abu Musa. Aku lalu memberitahukan apa yang disampaikan Nabi SAW tentang dirinya. Ketika pemuda itu membaca Al-Quran, baginda bersabda, "Sungguh, lelaki ini telah diberi suara yang bagus seperti suara Nabi Daud." Aku lalu bertanya kepada Nabi SAW, "Wahai Rasulullah, bolehkah aku memberitahukan dirinya tentang hal ini?" Baginda menjawab, "Boleh." Aku pun memberitahukan hal ini kepadanya. Lantas dia berkata kepadaku, "Engkau tetap akan menjadi temanku." Ternyata dia Abu Musa. Diriwayatkan dari Abu Al-Bukhturi, dia berkata, kami pernah datang menemui Ali lalu bertanya tentang sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW. Dia berkata, "Siapa saja yang ingin kalian tanyakan kepadaku?" Kami menjawab, "Tentang Ibnu Mas'ud." Baginda bersabda, "Dia memahami Al-Quran dan As-Sunnah sampai selesai dan ilmunya cukup mendalam." Aku lalu bertanya, "Bagaimana dengan Abu Musa?" Baginda menjawab, "Dia orang yang kuat agamanya, kemudian meninggal dalam keadaan seperti itu." Aku bertanya lagi, "Bagaimana dengan Huzaifah?" Baginda menjawab, "Dia seorang yang paling tahu tentang orang-orang munafik." Mereka lanjut bertanya, "Bagaimana dengan Salman Al-Farisi?" Baginda menjawab, "Dia sahabat yang memahami ilmu dunia dan akhirat. Dia bagaikan lautan yang dasarnya tidak bisa digapai. Dia termasuk golongan Ahlul Bait." Mereka bertanya lagi, "Bagaimana dengan Abu Dzar?" Baginda menjawab, "Dia orang yang menyadari ilmu yang tidak mampu dikuasainya." Setelah itu dia ditanya tentang dirinya, lalu dia berkata, "Aku orang yang jika meminta akan diberi dan jika diam akan disapa," yakni ditegur. Masruq berkata, hakim di kalangan sahabat ada 6, iaitu Omar, Ali, Ibnu Mas'ud, Ubay, Zaid dan Abu Musa.